Husi aplikante sira ne'ebé selesionadu ba vaga F-FDTL 2022, ho totál 600, Komisaun Rekrutamentu F-FDTL tau prioridade ba igualdade jéneru ho pursentu 10,5, ba feto no mane pursentu 89,5. Bazeia ba Diretiva númeru 009/SEM-G-F-FDTL/2022, Komisaun Rekrutamentu Foun F-FDTL anunsia rezultadu teste médiku, psikoteste, entrevista no teste fíziku ba kadetes no públiku liuhusi konferénsia imprensa segunda-feira semana ne'e iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Entre aplikantes resintis ne'ebé mak iha Komisaun Rekrutamentu mós fó prioridade ba, liuliu ba feto, em termos de igualdade de género. Portantu, tinan ida-ne'e, bazeia ba testes ne'ebé mak iha, ita hetan feto hamutuk 10,5%, korresponde ho em números hamutuk 65 pessoas feto. Portantu, mane hamutuk 89,5%, em termos de número, hamutuk 535 pessoas. Ba aplikante sira ne'ebé mak atu inkorpora iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato Metinaro, mak hanesan tuirmai ne'e. Ida, aplikantes aptu sei aprezenta an iha Kuartél Jenerál das F-FDTL Fatuhada, Dili, iha dia 19 de setembro de 2022, hodi halo konfirmasaun. No sei transporta ba Metinaro iha dia 20 de setembro de 2022, oras tuku 7 ho balu, oras Timor-Leste. Rua, kandidatu ne'ebé aptu tenke bá loke kedas konta bankária ida-idak tuir banku ne'ebé sira hakarak. Tolu, kada kandidatu tenke lori kópia koloridu konta bankária ida, kartaun eleitorál no foto koloridu ho medidas 3 vezes 4 tahan rua, iha loron ne'ebé aprezenta an iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Haat, kada kandidatu tenke lori roupa jinástiku, sapatillas i meias mutin, pares rua, kalsa metan no kamizola mutin. Lima, kada kandidatu autoriza lori de'it roupa sivíl, kalsa naruk no kamizola gola, par rua. Neen, lori mós lámina hodi koi hasarahun pak ida, jilé. Hitu, eskova no graxa sapatu kór metan. Ualu, lori relójiu liman ida. Sia, kandidatu mai aprezenta an tenke tesi fuuk badak sêntimu 1 ba mane no ba feto 10 cêntimos. Komisaun Rekrutamentu mós husu ba kadetes foun sira atu haree no akompaña informasaun adisionál ne'ebé taka iha ida-idak nia sede suku, postu munisípiu, postu PNTL, postu administrativu sira. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.